Wirid dulu, zikir bersama baru kuliah. Karena zikir bersama menurunkan rahmat. Idza marartum bi riyadil jannah, kalau kamu lalu di taman-taman surga, farta'u, ikutlah kamu makan dan minum. Kalau kamu lalu di taman surga, maka ikutlah makan dan minum. Kata sahabat Nabi, mana ada taman surga di dunia ya Rasulullah? Mana taman surga di dunia? Kata Nabi, majalisuz zikir, majelis zikir. Maka tadi kita berzikir, Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim, La ilaha illallah syarika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Subhanallah, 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 alhamdulillah, wa rahmat. Dua, inna lillahi malaikatan, sesungguhnya Allah punya malaikat yatufuna 'alal ard, ada malaikat-malaikat yang berkeliling di atas muka bumi. Apa yang dicari malaikat ini? Majelis zikir. Bila malaikat ini menemukan majelis zikir, dia panggil kawan-kawan dia yang lain, halummu, mari kemari, ila hajatikum. Lalu malaikat itu ikut kepada majelis zikir. Tiga, majelis zikir. Lalu kemudian malaikat itu majelis zikir, ikut ke majelis zikir. Makanya zikir dulu, tapi tentu kita sesuaikan. Bila ada majelis ilmu, tentu zikir. Ini dah tahu ada majelis ilmu, Tok Imam buat zikir 1000 kali. Zikir macam tadi lah, tak terlampau banyak. Kalaupun nak tahlil mungkin 40. Afdal zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Zikir sebelum majlis ilmu sama macam orang sebelum main bola sepak, lari-lari dulu, siap-siap. Jadi jangan terus saja. Makanya kadang dalam majlis-majlis tu ada baca nasyid, ada baca solawat. Cuba tengok majlis Syekh Ali Jumaah, sebelum majlis zikir, atau tengah-tengah majlis tu ada munsyid. Ada munsyid satu, apa baca munsyid? Salawat-salawat, pujian-pujian pada Nabi, itu semua melunakkan hati, melembutkan hati. Empat adalah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi lalu di suatu jalan. Lalu Nabi tengok ada orang sedang berzikir beramai-ramai. Maka Nabi tanya, kamu menyebut berzikir ini ada niat lain? Tak ada ya Rasulullah. Hanya untuk mengagungkan, memuliakan Allah saja. Ya. Tadi aku dengar malaikat dari langit turun. Apa kata malaikat? Qumu maghfuran lakum. Kamu berdiri dalam keadaan diampunkan Allah. Hadis riwayat Ahmad bin Hanbal. Oleh sebab itu zikir beramai-ramai ditulis oleh Imam Jalaluddin Abdul Rahman As-Suyuti, satu kitab khusus tentang dalil zikir, hadis, lebih 20 hadis tentang zikir berjamaah. Judulnya Natijatul Fikri fil Jahri bidzikri. Cari kitabnya, judulnya Natijatul Fikri fil Jahri bidzikri. Dalil hadis-hadis tentang zikir beramai-ramai. Maka zikir beramai-ramai secukupnya, lepas itu baru ta'lim. Jangan tinggalkan zikir kerana ta'lim. Wallahu a'lam. Soalan yang ketiga, rukun Islam ada 5. Yang terakhir itu menjaga sunnah Nabi. Menjaga sunnah Nabi. Sekiranya dia mampu orang untuk berhaji, dia tahu tidak sempat untuk beribadah. Bagaimana cara supaya rukun Islam sempurna? Datang Jibril berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma huwal Islam? Apa Islam itu? Antashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimas shalah wa tu'tiyaz zakah wa tasuma Ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Cuba tengok beza dengan yang 4. Yang haji ini ujungnya ada kalimat in istata'ta ilaihi sabila, bila mampu. Sebab dari Kinabalu ke Makkah mesti naik pesawat, membayar hotel 30-40 hari, makan 3. Pesawat, hotel, makan, berat. Bagi yang tidak mampu macam mana?
Man shalla subha fi jama'atin, sesiapa yang sembahyang subuh berjamaah, summa qa'ada yadhkurullah, duduk berzikir mengingat Allah, hatta tatlu asyam, sampai terbit matahari, summa yusalli rak'ataini, salat sunat 2 rakaat, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umrah, dapat pahala macam haji dan umrah. Hadis riwayat Tirmizi, hadis hasan, bukan dhaif. Saya ulang, man shalla subha fi jama'atin, sesiapa yang sembahyang subuh berjamaah, summa qa'ada yadhkurullah, tak keluar masjid, duduk berzikir mengingat Allah, hatta tatlu asyam, sampai terbit matahari, summa yusalli rak'ataini, salat sunat 2 rakaat, salat sunat isyraq, usalli sunnatal isyraq rak'ataini lillahi ta'ala, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umrah, dapat pahala macam haji dan umrah. Tamah, 3 kali kata Nabi, tamah, tamah, tamah. Sekarang walaupun orang Malaysia banyak duit, belum tentu sampai ke Makkah. Saya tak tahu di Kinabalu macam mana, tapi di Sumatera tempat saya, bila dia bayar 2017, berangkat haji 2031. Malaikat maut datang 2030. Tapi niat dah sampai. Innamal a'malu binniyat. Niat dah sampai, tapi amalkan amalan sembahyang subuh berjamaah dengan zikir tadi. Adapun orang yang tak sanggup pergi haji, dia bayar badal haji. Hadisnya sahih. Seorang datang berjumpa Nabi SAW. Bapa saya bila naik ke atas unta jatuh. Didudukkan di atas unta jatuh. Sebab tulang belakang dia tak boleh tegak duduk di atas unta. Bolehkah dibadalkan haji? Boleh. Orang yang boleh badal haji syaratnya 2. Pertama, tak boleh duduk atas unta jatuh, maknanya sakit kuat. Yang kedua, meninggal dunia. Dalil orang meninggal dunia boleh dibadalkan haji, hadis sahih. Labbaik Allahumma syubrumah, aku hajikan syubrumah, aku hajikan syubrumah. Nabi tanya, awak hajikan syubrumah? Ya. Syubrumah ni siapa? Akhi, my brother. Syubrumah ni saudara saya. Awak dah haji belum? Belum. Itu hebatnya orang dulu. Orang dulu dia nak hajikan saudara dia dulu, baru dia haji. Orang sekarang dia bolak-balik pergi haji, saudara dia tak haji, tak pergi. Labbaik Allahumma syukrumah. Kata Nabi, haji dulu engkau, baru hajikan saudara engkau yang dah meninggal dunia. Ini dalil badal haji. Tak ada ikhtilaf antara ulama ahli sunnah wal jamaah tentang bolehnya badal haji bagi orang yang mati dan sakit kuat. Mudah-mudahan kita semua diberi rezeki halal sampai ke Baitullah. Amin. Soalan yang seterusnya, Ustaz Musolat menjelaskan betul jalan ini orang yang boleh jalan kiri sebab tidak hadir di sisi. Ada orang bangkit dari kubur itu kepala dia keledai. Inilah makmum yang mendahului imam. Imam baru dia dah tegak. Ini namanya makmum Valentino Rossi. Sebab dia nak cepat tadi. Ada pula bangkit dari kubur, yaqumul ladzi kama yaqumul ladzi yatakhabbathu syaitanu minal mas. Bangkit dari kubur macam orang masuk setan. Inilah orang yang makan riba. Ada yang bangkit dari kubur, al-mahiru bil Quran ma'as safaratil kiramil bararah. Bangkit dari kubur bersama malaikat. Tengok kiri malaikat, kanan malaikat. Inilah tuan imam kita yang hafal Quran. Mudah-mudahan anak-anak kita hafal Quran. Kalau nak ingin bangkit bersama malaikat. 4. Ada yang bangkit dari kubur bahu miring sebelah. Inilah orang yang berbini 2 tapi tak adil. Kalau begitu 3 lah Pak Ustaz. Lagi miring. Tapi kalau dia adil, maka dia sudah
melaksanakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fankihu ma taba lakum minan nisa, nikahilah perempuan itu dua, masna. Tak ada ayat suruh nikah satu. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa rubah. Tapi ayat belum habis lagi. Fa in khiftum alla ta'dilu, kalau kamu tak sanggup, tak mampu adil, fa wahidah, satu saja kalau tak sanggup adil. Tapi bila adil maka ada batasan sampai 4. Lalu kemudian ada ayat lain, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, kamu tidak akan sanggup berlaku adil walaupun kamu amat sangat ingin adil. Yang dimaksud adil dalam ayat kedua ini adil apa? Mailul qalbi, kecondongan hati. Adapun adil duit ringgit boleh adil, 1000 adil, tapi hati tak mungkin. Adapun kita dihukum hanya zahirnya, adapun hati kita maka Allah Subhanahu wa taala yang dapat menghukumi hati. Jadi bagi tuan-tuan yang poligami, adil saja secara zahir. Adapun hati berusaha untuk adil, tapi tentu susah nak lebih sayang pada yang ketiga, kedua, keempat. Kita tak tahulah, saya pun belum cuba lagi. Tapi ini adalah amalan ajaran Islam. Bila tak sanggup poligami, jangan olok-olok poligami. Sebab poligami adalah ajaran Islam. Bila tak sanggup, diam. Ada penyakit namanya anggur masam. Ada penyakit psikologik namanya anggur masam. Awak kenapa tak makan anggur? Masam. Padahal tak mampu. Paham? Banyak orang ejek poligami, tapi sebenarnya dia tak mampu. Nah, bila mampu, buat. Bila tak mampu, jangan ejek. Sebab ejek-ejek berarti ejek-ejek olok-olok ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kekhilafan dan kesilapan. Allahumma faqihna fid din, dalamkan ilmu agama kami ya Allah. Wa 'allimna ta'wil, ajarkan kami pemahaman Islam yang benar. Waj'alna minas su'ada al-maqbulin, jadikan kami orang yang bahagia kerana amalnya diterima. Wala taj'alna minal asqiya al-mardudin, jangan jadikan kami orang sengsara kerana amal tak diterima. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah, jadikan kami orang yang mendengarkan ucapan yang baik lalu mengiringinya dengan amal yang baik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.